Kutsi bantfwana sibatsandze njengoba naJesu abatsandza. Hallelujah. Hallelujah. Mark 10 verse number 15. Sihloko 13. Mark 10 verse number 13. Sihloko sithi Jesu ubusisa abantwana. Labanye bantfu baletha abantwana kuye. Khona atawubeka tandla etikwabo ababusise. Bafundzi babakhalimela. Amen. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni lika Jesu ukuthi bantfu labanye bantfu baletha abafundzi. Hallelujah. Baletha abantwana kuye Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Bathi sebabalethile egameni lika Jesu. Hallelujah. Bafunzi babakhalimela. Hallelujah. Hallelujah. Ngalamanye amagama egameni lika Jesu siyaba abafunzi baJesu egameni lika Jesu bantwana singede sabathanda. Hallelujah. Bantwana nakufanele bafike kuJesu thine lesisembili siyabakhweshisa sibabeke ngemuva egameni lika Jesu. Kanti livi laNkulunkulu alikuvumi lokho. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa abafundi baJesu babakhalimela. Wasuthini Jesu? Kodvwa watsi kube akubone loko Jesu watfukutsela watsi kubo, Vumelani bantfwana bete kimi, ningabavimbeli ngobe umbuso waNkulunkulu walabanjalo. Hallelujah. Wathi nakakubona Jesu lokho wathukuthela. Wathi kubo vumelani bantwana bete kimi. Ningabavimbeli ngoba umbuso waNkulunkulu walabanjalo. Hallelujah. Ngalamanye amagama nathi sibhekekile kulombuso kuthi sibe njengebantwana egameni lika Jesu. Ngoba nawunjengemfana utawuvuma kuyalwa. Nawunjengemfana utawuvuma kulidwa. Nawunjengemfana utamethemba uNkulunkulu. Simo sivuma noma singavumi. Labanye batali egameni lika Jesu abakhoni ukubhala kubantu babo. Uma ngabe umntala angakhoni ukubhala kumntwanakhe egameni lika Jesu live litawubhala lokho lelikufunako ngemntwanakho. Uthini kithi uNkulunkulu? Uthi sibatali lendzaba iqale eJerusalema egameni lika Jesu kuthi abantu bethu sibathandze kube khona emagama lesiwakhulumako laphako kubantu bethu nalatabenta baphile. But esikhathini lesiningi egameni lika Jesu bantu bethu asibakhulumi kahle, bantu bethu asikhulumi emagama lakahle etikwetimpilo tabo. Live ke litawuphindze libhale, libhale kwalo. Uma ngabe thina silibandla laNkulunkulu singeke sibhale nakulokungiko. Umbana ufana nelipheji leliclean lelingakabhalwa lutho. Kuze akhone egameni lika Jesu kwenta intsandvo yakho kufuna kube khona lokushoko. Kuze akhone futhi kwenta intsandvo yaNkulunkulu kufuna kube khona lokushoko etikwemntfwanakho, etikwemntfwana ebantwana belibandla ukhulume sibusiso. Jesu uyasifundzisa la egameni lika Jesu ukuthi kunalabanye egameni lika Jesu labangabamukeli bantwana labathukuthelako nakufanele baye kuJesu kanti akukameli egameni lika Jesu kumele bantwana sibavumele bete kuJesu singabenqabeli ngoba lo mbuso walabanjalo. Hallelujah. Hallelujah. Esikhathini lesiningi egameni lika Jesu sibhala lokunegative ngebantu bethu. Namhle mina ngilokhu encourage ukuthi kusukela namuhla ake ubhale lokupositive ngemfanakho. Noma ngaba kusasiye wakho nalohlala naye. Noma ngaba kusasiye wakho wasebandleni. Hallelujah. Esikhathini lesiningi kuba lula nje ukuthi hayi lona akeva lo sesakha lokungeva kwakhiwa ngithi. Ngoba uNkulunkulu uyawahlonipha emavakhe. Hallelujah. Hallelujah. Uma ngabe singabhali lutho etikwe abantu bethu litawubhala live. Live linako konke lelingakubhala ebantwaneni bethu. But ngiyacela bazalwane asesibhale lokungikho etimpilweni tebantu bethu. Jesu ufundisa mina nawe egameni lika Jesu. Hallelujah. Kuthiwa labantwana sebafikile kuJesu. 15, make Dlamini. Ngicinisile ngithi kini, lowo longamukeli umbuso waNkulunkulu njengemntwana angeke angene kuwo. Nathi sibhekekile ukuthi sibe bantwana ekukholweni. Haleluya. Sibe njengebantwana ekwenteni tintfo. Haleluya. Umfana egameni likaJesu inhlitiyo yakhe imhlophe egameni likaJesu. Noma ungamthethisa manje egameni likaJesu, after 10 minutes ubuyile kuwe. Haleluya. Ngalamanye amagama ngithini egameni likaJesu? Uma uNkulunkulu asiyala sibantwana bakhe egameni likaJesu, sibhekekile ukuthi sihambe according to his will egameni likaJesu, singaphambani nelivi lakhe egameni likaJesu, kuze sitowukhona egameni likaJesu kuba bantwana baNkulunkulu sibili labalalelako. Haleluya, haleluya. So sibhekekile sibandla laNkulunkulu ukuthi bantwana sibavumele egameni likaJesu kuthi bakhonde, sibavumele egameni likaJesu kuthi sibafundzise, sibavumele kuko konke egameni likaJesu ukuthi bafunze ngekwelivi laNkulunkulu. Haleluya. Nangathi noma ngevakala yini? Haleluya. Ngoba abantwana ba pretend. Umntwana nakakwatile nje ukwatile. Haleluya. Nakahleka futhi uyahleka egameni likaJesu. Nangabe ke ungumfana kaNkulunkulu nawe unjengemfana phambi kwaJesu Kristu egameni likaJesu, nawe uNkulunkulu makakuyala egameni likaJesu, akuqonzisa egameni likaJesu, thoba wemukele egameni likaJesu, ungapretend, ungacompromise, but thoba. Haleluya, haleluya. Sibhekekile egameni likaJesu sibadale ukuthi bantwana sibafundzise, sibatraine, sibadiscipline nakufanele badisciplinwe egameni likaJesu. Lokho akusho ukuthi umntwana sewuyamzonda, but kumcondzisa endleleni kuze ate ukhona kuyibona indlela. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngalesinye isikhathi egameni likaJesu siyesaba ukuba discipline abantu bethu ngoba sisaba lokunengi, but livi laNkulunkulu liyasivumela kuthi egameni likaJesu uma thina egameni likaJesu sibaholi egameni likaJesu, asibafundzise bantwana, sibadiscipline bantwana, sibatraine bantwana ngekwelivi laNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Uthembekile uNkulunkulu, uthi wonke wongithwa lalami umhlobo, uthi wongethwala nami, uthi wongithwala nami. Hallelujah. Hallelujah. Uyakhuluma Moses ngalelinye ilanga obutwa nguFaro egameni likaJesu nakakhokha abantwana baka-Israyeli. Uthi nidawuphuma nihamba nabo bani? Wathi sihamba nalabadzala bethu nalabancane bethu. Ngifuna kuthini Open Heavens namuhla? Ngithi asihambeni kanye kanye kulolu hambo lwekukholwa, sihambe nalabancane bethu, singabashiyeli ngaphandle egameni likaJesu, ngoba kunetinto lokumele batifunze kithi ngekuhamba kwethu, ngekukhuluma kwethu nangekwenta kwethu, kumele bafunze kithi. Haleluya, haleluya. Na Moses akavumanga ukuhamba yedvana, but wahamba nabo bonke bantu egameni likaJesu, ngoba bonke uNkulunkulu bafuna baphilile. Haleluya, haleluya. Proverbs 12 verse 1 egameni likaJesu. Taga 12 verse 1 egameni likaJesu. Kuthi wongwethala nami, uthi. Haleluya. Nakubo bantwana abatsandze kuyalwa egameni likaJesu. Lithi lelivi egameni likaJesu, umuntu lotsandza kuyalwa utsandza lwati. Losho ukuthi mabakuyala egameni likaJesu bafaka lwati empilweni yakho ungumfana egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Kodwa lotsandza kucondziswa usilima. Haleluya. Kodwa lotsandza kucondziswa usilima. Ngubani ke lofuna kuba silima? Kude egameni likaJesu. Vuma kucondziswa nawungumfana. Vuma kuyalwa nawungumfana ngoba uthola lwati nenhlakanipho ekuyalweni kwakho. Haleluya. Sengigcina egameni likaJesu. Haleluya. Asibambelele bantwa bethu. Asisuvuma ukuthi bantwa bethu babhalelwe labanye bantu ukuthi kufanele baphile njani. Akubhale mina nawe kusukela ekhaya. Umbito umntwana akuthulule lesibusiso. Kuthiwa Jesu wabagona wase uyababusisa egameni likaJesu. Umbito umntwana umbusise, umtshele ukuthi wena you are not a failure egameni likaJesu. Umtshele ukuthi wena you are a victor, wena uyanqoba konke, wena awunqotshwa. Umtshele ukuthi wena you are precious egameni likaJesu. Ngalesinye isikhathi asibatsheli baze batshelwe bantu ngaphandle, so utawubona nge-attitude lakhaya ukuthi sebamtshelile, sebabhalile ngaphandle. Haleluya, haleluya. Umtshele umfana wakho ukuthi wena you are somebody, wena umuhle, wena unqotshwa, wena uyaphumelela esikolweni, wena ngeke uze ufile, ukhulume wena. Haleluya. Batamkhulumela nangabe ungakhulumi, babhale lokungasiko ngemfanakho abe kulento leshiwo sitha. Haleluya. Umtshele ukuthi wena you are a mighty warrior, eyinkosi, great in battles. Athi nomhlabeleli, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kunesikhathi samanje egameni likaJesu. Nawudade ukuthi usengumntwana egameni likaJesu, sengasondzela sitowukhuleka, sitowurelease sibusiso njengoba naJesu wenda egameni likaJesu. Kuthiwa waba khona waseyababusisa ngoba sebefikile kuye egameni likaJesu. Wonke lo mntwana tawusukuma into ngaphambili, sitawuthululela sibusiso ngoba inkosi seyishito njalo. Haleluya. I-praise team isahlabelela egameni likaJesu, basukuma abantwana egameni likaJesu, sirelease sibusiso etikwetimpilo tabo egameni likaJesu. Uzobo wana maqhawe aphiwe. Uphile wena muntu wesilisa. Egameni likaJesu. Ngabe egameni likaJesu sitha sinamandla etikwabo. Uthanda bebathi basiwusila. Egameni likaJesu. Wathi bekuqala basiwa bekugcina. Egameni likaJesu. Wathi Nkosi egameni likaJesu. Ayamshaya konke abakhona. Egameni likaJesu. Wathi Nkosi kude lokuyavelana nabo. Egameni likaJesu. Ngoba isandla sakho siphezu kwabo. Nakulebe ufisa empilweni yakho. Ukholwe ukuthi uNkulunkulu sowentile umsebenzi ngempilo yakho. Hallelujah. Hallelujah. Ndawucela makidlamini ubuye utosibongela nakuleNkulunkulu. Siyachubeka kancane nje egameni likaJesu. Siyabonga, siyabonga isono sethu Jesu Kristu. Siyabonga mphelo wethu wekubalekela. Hey, siyabonga uNkulunkulu. Singakusuka kuwe sithi siyaphi ngoba kuwe.